Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-agi-nneɣ. Xas akka iruḥ lḥal ass-agi-ni, ad d-nawi ɣef temlilit-agi i terbeḥ la JSK dagi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed ass-agi-ni. Turi tessuli temlilit waḥed n 4 ssaɛa-agi tura. 3 yiswiyen ɣer 2. 3 yiswiyen i d-yewwi Meḥyus. Acḥal ayagi-ni imferǧen la JSK ttrajun Meḥyus ad d-yawi, wwin-t-id bac ad d-yawi, armi d ass-agi i d-yewwi. Donc, yessefreḥ le public, bien sûr. D acu kan, tura, bien sûr, ilaq ad ikemmel ad d-yettawi akkagi. Ma yella kan am teqsiṭ-nni, ad d-awin un large score contre Ḥasi Mesɛud. C'est pas normal. Donc, ilaq ad ttkemmilen ad d-ttawin akya un bon résultat. Xas akkenni, ddqayeq tineggura, tessaweḍ quand même Paradou, tewwi-d iswi wis sin. Amer ur yelli ara upenalti-nni i d-yewwi Meḥyus, tiyi terwi lḥala, tiyi daɣen ad tfak s match nul. Lḥemdullah, kullec iɛedda, ça va. Tewwi 3 tnuqiḍin, d ayen i tt-yeǧǧan tura tarbaɛt n la JSK tuli-d di le classement ɣer umkan wis setta s 28 tnuqiḍin. C'est provisoire, hein. C'est provisoire, xaṭer mazal llant trebbuyaɛ nniḍen ad urarent azekka. Ass-akini turar Cclef, terbeḥ deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Sṭif. Lmuludya Wehran terbeḥ deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n Xencla. JSK terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 2 deg unnar-is, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, 3 yiswiyen ɣer 2, akka wen-id-nniɣ, d iswiyen i d-yewwi Meḥyus di dqiqa tis 8 s uqerruy, di dqiqa tis 21 s uqerruy, di dqiqa tis 87 neɣ 88 s uqejjar. D acu d penalty. Donc, d ayen yessefraḥen, bien sûr, le public la JSK. Nwala yerza-d quand même aṭas n wid i d-yerzan, ḥeḍren timlilit la JSK. Mačči aṭas, aṭas akka am zik, mais quand même, llan wid yuqmen, wid i d-yerzan, walan timlilit-akini. Donc, ad d-nini bravo i la JSK. Ma fhem kan, c'est vrai, les buts yewwi-ten-id Meḥyus, mi xedmen fell-as wiyaḍ diɣenni, wid i d-yekkan akkit, ma tebɣam, ad d-nawi fell-asen, d, akka tettwalim, d Merbeḥ, Ḥamidi, Belɛid, Belɛwel, Bulkabul, Bada, Ṣar, Budbuz, Ekwa, Mesɛudi akked Meḥyus. D wikini i d-ikecmen deg uḥric amezwaru. Akka tettwalim amfarrag d Buxalfa i tettwalim akka dihina. Mazal, bien sûr, ad nehder mačči ass-akini, azekka, neɣ ad d-nuɣal tura iruḥ lḥal. Ur ẓriɣ ara ma yella ula d kunwi, balak llan wid yeɛyan, bɣan ad reyḥen. Donc, ad d-nuɣal azekka, ad d-nawi ɣef les réactions, ad d-nawi d acu akkit icudden ɣer temlilit-akini, l'avis diɣen des techniciens, Zimbauer, d acu iwala i terbaɛt-agi-ines, ma turar mliḥ neɣ xaṭi ass-akini. Donc, wid yekkan diɣenni, wid i d-ikecmen d les remplaçants, yekcem-d Axrib deg umkan n Budbuz, yekcem-d Neccaṭ deg umkan n Ḥamidi, yekcem-d Texera deg umkan n Mesɛudi. D wikini i d-ikecmen bac ad renforcin l'équipe. Donc, voilà, grosso modo, d acu i nezmer ad t-id-nini. Turar, ɛla kulli ḥal, tarbaɛt n la JSK turar ass-akini urar yelha, grosso modo. Llan kra n les joueurs mazal mazal ur d-fkan ara un bon rendement. Llan wid wwin-d un bon rendement, ilaq ad kemmlen kan akkagi. Zimbabwe, espérons ad yexdem, ad d-issalay wid izemren, yeɛni, ad qablen tilufa kter n waya. Xaṭer tura tteddunt temliliyin ar zdat, anda ilaq la JSK tura, ma tebɣa ad tfak di podium, ur ilaq ara ad tesraṭi les matchs i d-itteddun, les matchs en retard diɣenni, tesɛa aṭas les matchs en retard, ilaq ad ten-terbeḥ, ma terbeḥ-iten, d ayen lɛali. Di kan, bien sûr, i le classement provisoire, ass-akini, akkagi la JSK attan deg umkan wis setta, tebɛed fell-as terbaɛt tamezwarut di le classement d Lmuludya n Lezzayer, tebɛed s tesɛa tneqqiḍin. S tesɛa tneqqiḍin, yernu Lmuludya n Lezzayer tesɛa ula d nettat tlata temliliyin n leɛḍil am la JSK. Voilà. D acu, pour le podium, tid yellan zdat la JSK tura, tella CSC, 36 tneqqiḍin deg umkan wis sin, la JS Saoura deg umkan wis tlata s 34 tneqqiḍin, l'Olympique Boxbou deg umkan wis rebɛa s 32 tneqqiḍin, akked Lmuludya n Wehran deg umkan wis xemsa s 30 tneqqiḍin, d wamek mbeɛd classé la JSK à la sixième place. C'est déjà bon. Tella niqal deg umkan wis 11, terbeḥ lmatch akini, tuli-d mliḥ ar zdat. D acu kan, ad d-nini balak awal diɣenni ɣef terbaɛt i d-tewwi turar la JSK, Paradou. Paradou d yiwet n terbaɛt aseggas-agi ur tleḥḥu ara mliḥ, axaṭer aṭas n yimyuraren i iruḥen, i tesɛa, ruḥen-as, bon, transféré neɣ d acu ad d-nini, attan tura tklasi deg umkan wis 14, 17 tneqqiḍin. Mustɣanem attan deffir-s deg umkan wis 15, Lbeyyeḍ deg umkan wis 16 s 13 tneqqiḍin. Donc, Paradou tezmer ad tili menacée par Mustɣanem. Nettat akked Mustɣanem, yiwet deg-sent, imahat ad nnaɣent anta ara iṣubben ɣer la Ligue 2. Donc, Paradou teḍɛef aseggas-agi par rapport ar useggas nniḍen. Alors, c'est pour ça ad d-nini, imahat rrbeḥ-agi terbeḥ la JSK, ur ilaq ara ad iɣumm iṭij s uɣerbal, akken qqaren, xas terbeḥ la JSK, c'est une bonne chose, c'est un bon résultat, yessefraḥ, et cetera, et cetera. Meḥyus yewwi-d tlata yiswiyen, ur yerraṭi ara penalty, c'est d lɛali, mais diɣenni yella wayen, imahat ad tkukruḍ, nwala le but, iswi wis sin, surtout i d-wwin i Gaya Merbaḥ, yetbeɛ kan abalun s wallen, Gaya Merbaḥ, ilaq ula d netta, xas akkenni, c'est le meilleur joueur le mois iɛeddan, mais ass-akini nwala le but-nni, le deuxième but, dɣa le premier but i s-id-wwin, c'est le premier but, hein, le premier but i s-id-wwin, yetbeɛ-it kan s wallen, yernu s uqerruy, il n'est pas fort le ballon, mais wwin-as-t-id, voilà, Gaya Merbaḥ, mais iqerreɛ-d yiwen diɣenni, un tir akkenni de loin, iqerreɛ-it-id, yessufeɣ-it ar berra. Quand même, Gaya Merbaḥ mazal c'est un très bon gardien. Voilà, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ akkagi tura, ad nuɣal azekka, ad d-nawi ɣef amek i walan les techniciens timlilit akini, ad nwali diɣen i taɣamsa d acu ara d-tawi ɣef rrbeḥ akini, la JSK terbeḥ deg unnar-is, d ayen, bien sûr, yessefraḥen. Ad waliɣ kan di le Top Chat, Abdelkrim Alian yenna-d: "Ṣṣeḥḥa Remḍan-nwen, a Dda Muḥend Saɛid, la JSK a gagné, mais il reste beaucoup de travail à faire, et si Zinnbauer n'a pas effectué le changement, le match serait un nul, un match nul." Tanemmirt-ik. Yenna diɣen: "La JSK a un livre ouvert quand", un livre ouvert, enfin, ma d acu lmeɛna-s, "quand les latéraux centre Meḥyus marque, sinon c'est les vacances." Tanemmirt-ik. Yeɛla Seklawi yenna-d: "Azul, salam, bonsoir Dda Muḥend, ça va bien. Merci de partager l'émission sur YouTube. Dda Muḥend, ton avis, le but du PAC, est-ce qu'il est valable ou pas?" Ula ma zemreɣ ad ak-t-id-iniɣ. Ayɣer? Axaṭer ur t-walaɣ ara. Nwiɣ ad ifak, nwiɣ ad tfak temlilit s tlata yiswiyen ɣer yiwen. Honnêtement, srajiɣ akkenni, umbeɛd mi walaɣ lweqt ideg i ttheggiɣ akkit, walaɣ iɛedda, ruḥen ɣer la VAR waqila, umbeɛd l'arbitre, il l'a validé, le but-nni, c'est pour ça, imi tesɛa une avance de trois buts, imaginons, amer deux buts, tiyi, Bouxalfa, il ne va pas hésiter ad yefk le but i le Paradou, umbeɛd ad terwi diɣenni. Lḥemdullah, sɛan trois buts, deux buts d'avance, donc c'est bien. D ayen i tt-iselken, hein. C'est le penalty-nni finalement i d-tewwi la JSK, i tt-iselken, tesɛa une avance de deux buts, umbeɛd dayen, akken yebɣu yili lḥal, ur zmir ara Paradou ad d-tuɣal, xas tewwi-d un but, VAR neɣ mačči VAR, il est hors jeu neɣ xaṭi, c'est la même chose. Les trois points ad ten-tawi la JSK. Yeɛla Seklawi yenna-d: "Finalement, Meḥyuz, qu'on critique trop et souvent, il a marqué trois buts." Et bien sûr, nekkni tura nettmenni, ilaq ad ixeddem ccɣel-is, tura acḥal ayakini aṭas i t-kritikin, kritikin-t ɣef snat leḥwayeǧ Meḥyuz. Kritikin-t ɣef snat, u c'est logique, hein, c'est objectif. Tamezwarut ur d-yettawi ara les buts, tis snat, kritikin-t yettwaxellaṣ aṭas. Alors, yettwaxellaṣ aṭas, ilaq ad d-tawiḍ les buts, ilaq ad tessekneḍ lɛilm-ik. Daki, c'est ça la réalité, u la réalité, il n'y a pas de but. Donc, tkritikin-t ɣef wayakini, wwin-t-id tteklen, tteklen ad d-yawi les buts, taggara ur d-yettawi ara. Lexlaṣ, wiyaḍ cekklen kullec ar lexlaṣ, belli ataya yettwaxellaṣ bien, ilaq ad d-yawi les buts, mi t-wwin fell-as i t-tteklen. Mais llan wid yettettun belli xas akken yebɣu yili yettwaxellaṣ bien, neɣ yettraṭi, neɣ ayen, mais yella diɣenni l'environnement général umenṭag, ma yella wid ifi ula d netta yettkel, ad s-id-ssawalen abalun bac ad yesɛeddi abalun, ad t-yettfakka le pili, ma yella ur leɛben ara, ils ne jouent pas leur rôle. Donc, quelle que soit la qualité de l'avant-centre, c'est toujours la même chose. Donc, ça veut pas dire netta ur yessin ara. C'est uniquement, balak ur ssawalen ara ballon, wiyaḍ d wiyaḍ bɣan ad d-awin iswiyen. D tagi d lḥala n le football en général, hein. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ ɣef waya. Donc, voilà, wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, akkagini, srid tura, seg tfuk temlilit, nniɣ-awen ɛeddant tlata temliliyin ass-akini, JSK 3, PAC 2. Lmuludya n Wehran terbeḥ deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen zdat Lxancla. Cclef terbeḥ deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Sṭif. Timliliyin ara d-yilin azekka n wass n ssebt, Mustɣanem akked Lmuludya n Lezzayer. Akka ad tt-netbeɛ mliḥ bac akken ad nwali ma yella Mustɣanem terbeḥ, Muludya testagni, donc la JSK atan tqerreb-d ciṭuḥ. Tura ad ntabeɛ mliḥ Lmuludya n Lezzayer akked CSC surtout. Azekka diɣen, dima azekka, Ben Ɛeknun ara yulalen nettat akked Lbeyyeḍ, CRB akked Rwisat. D wigi les matchs uzekka ara d-yilin, globalement, donc, Mustɣanem, Muludya n Lezzayer, normalement, ad uraren deg uzal, akken turar la JSK akked Mustɣanem la dernière fois, à moins que, ẓriɣ d acu, ma tessufeɣ kac ḥaǧa nniḍen. Ben Ɛeknun akked Lbeyyeḍ, normalement, ad uraren deg yiḍ, CRB akked Rwisat deg yiḍ. Umbeɛd, ass lḥedd, ad yili le match l'USMA contre CSC, ad t-netbeɛ wakken diɣen, parce que ad nebɣu ad nẓer CSC ma yella texṣer, ma texṣer di lfayda n la JSK. L'Olympique Beqbu diɣen, nettat ad turar ass lḥedd zdat la JS Saoura. Voilà d acu ara wen-d-iniɣ, ad d-smektiɣ kan, peut-être, akka pour l'histoire, akka qqaren, les arbitres i d-yellan ass-akini, d wikini i tettwalim akka dakini, Buxalfa akked ɛawnent Ward akked Belɛrusi, Katayam Rebbi Cawbi, la VAR Macariya, amɛawen-ines d Ḥmaydi. Voilà, d wakini i d le point de situation i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, mbeɛd imi terbeḥ la JSK 3 yiswiyen ɣer 2 zdat n Paradou, zdat le PAC, Paradou Athletic Club, 3 points wwin la JSK, le classement n la JSK attan tuli-d deg umkan wis 11, provisoirement, hein, provisoirement, deg umkan wis 11 ar umkan wis 6. Espérons ad teqqim akka deg umkan wis 6, umbeɛd ad taẓ encore plus ar zdat avec les matchs en retard. Voilà d acu i wen-id-wwiɣ ass-akini, wen-iniɣ tanemmirt-nwen akkit wid i d-iqqimen yid-neɣ, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.